Ya, achu. Ya, pa mat eo achu. Met marteze se un tamm bihan bennak c'hoazh. Ma forzh peogwir n'on ket mat-tre c'hoazh. Diaes eo lakaet a-gosti ar leurenn pa oa bet tremenet ur blez ha tri-ugent e Kanain e pep korn ar vro. Mes Kanain e oa ur vicher all, da gedan tout eo chomet ar vreudeur Morvan tost doc'h an douar. Me zo mimik kanerien oa. Labourerien douar. Ha kan... Kan tamm-ha-tamm, gwech ha gwech all. Pa vijemp gwelout. Ya, ya. Me 'vez ar memes tra, me'm get bet buan em labour evit ma c'hallfe mont da ganañ. Vije bet lâret dit dor e fete ganañ, ya ya mont a raimp da ganañ. Met pe da ganañ 'vije ma park. Hag an istor-se 'neus komañset e Bodkol Sant-Nikoudenn evel-just. Mamm diskutimp ar c'homzoù peurvuiañ. Antonio oa deus ar vro muioc'h, deus tout ar vro. Met ar c'homzoù a zo deus hon mamm. Ha hon mamm oa deus he zad. Ur glad gant muioc'h eget 80 sonenn treuzkaset e festoù-noz ha festoù-deiz, mes ivez war ar leurennoù brasañ e Brec'h. Ha muioc'h a dud zo bet en tu raok din. Ha me ma kano oa gant an ael kozh. Ah ya. Ah oa. Me oa 30 mil a dud pe 35 mil a dud. Bet même kavet brav e festoù-noz bihan 'ba ar vro dre amañ. Oh ya ya, a vije an dud korf ha kalon evel lâret eo. Ah ya, Ha plijadur a dimp evit an dud dañsal. Muioc'h a nerzh dimp c'hoazh da ganañ. Ya ya. Kalz muioc'h a dud zo 'ba ar festoù-noz, un tamm partout bremañ. Ket bremañ zo hanter-kant zo memes mod. Oh non, tamm memes mod. Muioc'h-muiañ a dud a vez tounet e festoù-noz hag an dra-se a zo un tamm a-drugarez d'ar vreudeur. Zo ganet pajenn Kerne, o joli coucou. Ma zad, ma mamm, ma mab ivez, joli, joli coucou. Ma zad, ma mamm, ma oa ivez, joli coucou. Ma zad, ma mamm, ne va